Bo bin ku e kuadranan kaminda ku bo kier fiha mas mihó kiko hendenan por tene kuenta kunele. Bo mester publiká e reglanan aki despues di a bai den un diálogo ku esnan ku bo ta bai afektá. No ta tin ningun diálogo. Mi mes ta duda hopi den e motibonan korekto òf sinsero di e minister, pasobra ora ku e splika ta pa duna tur hende un oportunidat husto, gelijke kansen ta skibí den e toelichting di e MB. Mientrastanto e ta bai forma un komishon, anto e komishon ta bai konseh'é unda si, ken si, ken no. Anto lokual nos eksperensia ta ku e partido Raiz ku ta papia hopi di integridat, ora nos mira por ehèmpel den Staten mes ku si tin dos vakatura pa kualke posishon, nan ta gaña tene openbare solisitatie, pero den 110.000 hende ta end up ku ta dos ruman ta haña e functie. So nan ta mihó ku tin den e 110.000 hendenan. Ke men e kosnan aki ta mas un smoke screen pa tapa privilegionan ku ke bai duna. Anto mi ta bisa e ta pió ku e partidonan bieu di antes ku bo ta bisa ku lo ta duna friends and family, whatever. Mi ta kere MEP a siñ'é hopi hopi bon ku el a disidí ku lokual MEP ta hasi awor mi ta bai hasié na un manera hopi mas sofistiká pa e parse íntegro, pasobra mi ta pone un komishon. Pero e realidat lokual nos ta spera i mira ta ku e minister aki ta bezig. Ya kaba tin hendenan ku el a primintí ku nan ta bai haña taxvergunning. I esei ta e sintimentu ku mi a sinti esei ku tur taxista ayera reuní ku hopi di nan na e gazebo di nan na aeropuerto i bo por sinti ku nan sa kaba di nòmbernan, nan sa di e direkshon ku e minister ke bai i ningun di nan ta kere ku ta pasobra e ke drecha kos, hasi kosnan mas transparente, mas íntegro, pero simplemente ke kamuflá un proseso pa bai yuda friends and family manera ku nos a mira nan ta hasi por ehèmpel den e frakshon di nan mes den parlamento. E cover up no, e cover up pa bisa ku mi ta hasiel na un manera transparente, na un manera mas korekto si mi forma un komishon. Ayer a kaba mi por a tende reakshon di taksistanan ku ta bisa probablemente den un komishon di tres òf di sinku nan ta bai haña un representante, pero e dos òf e tres otro òf e kuater otronan lo ta di minister. Anto ora ku mañan un desishon wòrdu tumá, e minister bisa, si, pero esaki ta un komishon ku tin representantenan di taksi aden. Ami ta bisa, e sistema di mep brutal di friends and family ta mas transparente pasobra nos tur sa ku ta ta partimento di kos den friends and family. Esaki ke hasi komo si fuera ku ta asina, ta bai kamufl'é i finalmente ta esei ta lokual e ta bai hasi. I esaki ta algu ku ta totalmente inakseptabel. I den un lia un tiki mas grandi, Farah. Ta bon pa momentonan asina nos wak kiko ta e lesnan mas grandi ku nos por saka for di esaki. I awor mi ta papia bo a bisa awor di eksperensia polítiko. Bo ta mira den tur e elekshon na Aruba tòg nos tin un elektorado ku ta duna un, dos asiento na partidonan asina ku ta bin ku storianan hopi hopi bunita. A rais ta tin storianan di naturalesa, di integridat, di horizontale beleid, etcetera, etcetera. I den realidat nos ni sa ken e hendenan kita pasobra den tres luna nan a aparentá e storianan ta sona bunita i kada bes tòg un parti di nos komunidat ta kai den esaki. Mi ta kere nos komunidat pa e siguiente elekshon tin un momento pa reflekshoná ariba e eksperensia ku nos tin ku e tipo di paddenstoelnan aki, ami ta yama nan fly by nights, ku ta pone ku hopi bes bo ta haña koalishonnan frakturá i ta pone gobernashon di pais Aruba den un difikultat grandi.